Hello, hello, nan dam cheu hai maw, Boikhrim hin ka channel si, nang kun neng ka lo kai sal. Tuzan kan forfel awk ding mi le, kan zoh tlang ding mi ka duh mi chu, hlanlai zum tam hmaisa, kohran pa ti kawh mi pawl hi, zo vek pawl an si, ti mi le, ziang si an tuan, ti mi pawl kan zoh ta ding. Hlanlai kohran hmaisa hi, Greek Father ti vek, chun Latin Father ti vek le Apostolic Father ti vek, Apologetic Father ti vek pawl khan an hre ni maw. Chumi pawl khi ziang ronga Father, Church Father ti an ko ti le. Bawi Jesu Khrist dungthluntu pawl i hnaṭuanna kha a hmit rori hmutu an si. Chu lawng si loin a tak khalin zumtu an si. Dungthluntu pawl i zumhnak hnget kho dingin kilkhawitu an si. A hlanlai le tu a kha si seh. Nenu um lai ding mi pawl hrang i zumtu pawl hrang i lilawn ṭha bik kan ti kei maw, vek an si. Churuonga Church Father ti an ko an si. Chumi pawl i zum hnget ta ni kan zoh tik a hlanlai a chun, iengtin an biak aw ti le Pathien biak tik a, tam sawn hi chu, hmun khata an um khawm ti, um khawm i an nei kha an ṭawm aw ti biak kha kan hmu. Chun a ṭhen chu Juda pawl kha chu hlanlai a kha chun synagogue ti vek a khan Pathien an biak ṭheu maw. Synagogue ti vek a khan minung, Juda minung 10 umna a chun synagogue pakhat um. Churuonga synagogue khawi nai sin thawk ti le chu hlanlai i Israel pawl sal an tan hmaisa bik le mi sing khi sal i an kai hnu a tang mi pawl sunte in Pathien biaknak ding i an tawlrelnak hmun a si kha vek maw. Kha synagogue kha nai sin a suok mi si. Churuonga tuni tusun a kan ni in kan thlun thei ding mi chu ziang si ti le. Tulai san hi chu zir awkna tam zet le history ngantu pawl i ngan changa mi kha tam zet kan hmu. History, kohran history zir chawk ding kha si la. Tam tak i tam tak la ma mi minung mal, mi mal te te i hmu dan ngai dan ngantu tampi an um, buoina kha an suok. Thi le lawmna kha tampi an suok. Chumi lak i sin kan tulai san i kan hmu thei mi sunte chu ziang a si ti le zumtu hmaisa pawl zumnak hi kan zoh tik a kan chawn ding mi lawng lawng a si. Unau vekin an um, hmun khat te an ti ro an ei tlang, ti ro hmun khat te ei tlang thei lo hman sela. Hmun khat te biak tlang lo hman sela, nei ṭawm awk thei lo hman sela kha. Kan sumpai te sawn lam sin khin ṭawm awk kha la thei. Ti vek kha si, harsatnak bawm a ton, chun a bik takin Bawi Jesu Khrist in pakhat le pakhat duhdawt ro a ti mi khi Paul in changa na chun a bik takin Christian unau zumtu pawl hi duhdawt lo chuong ti khal hi kan hmu maw. Duhdawt awknak in pumkhat vekin kan um thei. Ruonga Church Father pawl rinumnak khal khi kan chawng thei tuni tusun a. Tulai san chu zir suol tam tuk, prophet deu hi tam tuk hlanlai sin. Ruonga khin ma i min than duhnak le ma i hamṭam duhnak men men i Pathien thu fepi khil an tam tuk to han sawng i Christian Pathien mi in ti awter tuk i malte lai zir i, zir sang zet vek, thiam zet vek in Pathien thu phuon do do pawl kha khi. Ralring ṭulpi tampi um. Pathien thu thei kiu kiu pawl ho kha do ding sawn hi. A thei lo pawl chu Pathien thu kan sim i an thei i an pom mai. A chun an tulai fe suol kan ti pawl chu zumtu lak sung i sin lawng lawng si suok mi si. Zumtu sung lak i sin Bible vek si lo. Zumtu hmaisa Father ti i, Church Father ti i zilnak vek si lo. Paul i zilnak vek si lo. Mai duhduhnak te lawng lak, a thawtnak te lawng lak i me suoi chem ma mi kohran din vivo pawl khan tampi an um maw. Tulai san a ralring ding chu zumtu pawl laka saw kha ralring ding. Zumtu pawl fe suol ho kha ralring ding hlanlai sin tak maw. Man-made doctrine a kan buoi ding si lam lam lo. Jesu Khrist zumnak a buoi ding mi sawn si. Ruonga nang le kei kan ti thei sun chu hlanlai zumtu hmaisa pawl khin hne sun suntu kan si a chun iengtin hman a zir suol da lo ding Paul in. Ka ziek vek mi Thuthang Ṭha si lo. Zirtu le phuongtu um chu chamsiet um se a ti. Churuanga khin zumtuhai pawlin zo thu saw an zir. Peter, Paul, John, Barnabas pawlin zo thu saw an zir ve. Zumtuhai sa tirthla pawl i dungthuntu pawl khin he thuntu saw kha an si. Jisu Krist thu lang lang kha an zir. Churuanga tulai sana ralring tul zet mi chu zumtuhai sa pawl zir vek si lo, zirtu, pastor kan nei pang maw, evangelist kan nei pang maw, prophet deu te kan um lai maw. Zir suol tam zet sung lak i sin. Dungthuntu pawl i zir vek zik lo mi pawl vekin zir lo ding khi ralring tul ti mi te pakhat ka lak deu. Churuanga church father pawl vekin kan zir ding, huoisen takin kan um ding, huoisen takin kan zumna kan nghet ding. Zir suol pawl zirna ṭha bik chu thutak, thudik phuon suo hi a si. Nan zaten Pathienin thluosuona ra pek hram se. Amen. Bye bye.